Oh lokorok ani bir gari sai ko burinyo kita romoi ton bagade are risa bure kharthaka ani bihe risa de brama no kisa na no kakai romoi ton gade ano kisa sagade lokorok oh lokorok mia soitan jime kharthango angte hai burinyo o tirpra hawa jagatar de no kisa no kakai sagade ke lokorok ang risa de brama je jagono gohan dikene khoko kek khe seprak nai mora jungano bono boro malai na gena orisa de brama je jafan malai tung gohan origene khoko han kek kek seprak no mora jungano origene go bkhane sachi goi tamasuk borsa or santi khai ke andara no donam khai besuka amte hayo buri rok santi khai besuka ori sa morojong ma ugo busai kam tha ga hangai hunu kok sawo go 3-4 gonta se sakal motor kok sama hakai hunu kok sawo ekdom thangte phaitoi ugo ti khonan tha ga ber rajayo gonta kok sawo raja bisingo thakol boi kok sawo hunu kok samang tongo te hai buri rong no busai busano yakari thanai rong no ang khai manja khai ekdom bkhrai si sili na ni musongo om hai sinal no o je tap khat thanai orisa debarma no manja khai ang khai bono ekra bkhrai si sili khimna ni bono ang khai ekdom botam ni ansu busai busano mdike khibe kalang thang na sa kam ga ton man rong no botai tam nai ang bonom sungai wan sungma yata ang bobini mami kalai no gana ni ai khinu nunu prok phai ma sa mo hai burinyo ang wan sungma ke bab sino magi tin ba hani hai video update ke dal ti phaja no bab sino pila no video no thamel dai dai tal no kam ke sai ma kana aba kam ke buji ma kana tin video ba hai no no bab sing tin ba hani hai black no wana ma sing ja ba kiri ma sing ja hani hai dar sida ma bli ka sa ba social media o bab sino pila no video siri no ko kam ke sai ma kana tin video ba hai no no bab sing black no hani hai wana ma sing ja ba kiri ma sing ja ma bli ka sa ba mohol bai thang aba khok bai thang ngapang tanya bab sino tin no video ki ja pulan ji pai thang jara te kam ke nai tong di tam ne bab sino bo video vision tin bo jimanan bagai te sai mana bagai ngap no tanya bab sino tin video ki ja kam ke nai tong di paling bab sing bisi kok se oi hai nai sing sino video no sang nan ba thang nai binai hingga bab sing tin video ka black no wana ma sing ja tam ne bab sino pulan video sire no bo kam ke sai mangana hingga bab sing tin video ka ba si tam ne bab song hai nai black no sini ta kong pita de proma no hai nai sini bo ju ri sa de proma hai nai ya kari klang thang ba ko ni sala ba khari thang ka hingga black no taw su ra te sini ta kong pita de proma black no tham si ka ja ba black no joli ja tam ne bla oba hai ke hai nai sini bo ju ri sa de proma sini ta kong pita no hai nai ya kari klang thang mane ba ga ba black no khibe klang thang mane ba ga ne taw su ra te hai nai sini ta kong black no tham si ka ja ba black no joli ja oba hai ke ya kari klang thang mane ya gulo te amni ya gulo ba hai nai black no te bini te taw te box so black no tham si ka ja black no joli la ja tam ne bla sini bo ju ri sa de proma no hai nai manja kang ke rong boi ton ni sa ka te amni ya gulo ba manja kang ke thik ke saprang na ni sa ka te bini te taw te box so te sini te ta ko bi ta de proma ba black no tham si ka ja tam ne bla oba hai ke hai nai bini bi khat thang mane ba ga nai bab sna pula na video sire no bo kam ki sai ma kana sini te taw te box song lo song ni khong ni bi te ba te sini ta ko bi ta de proma ni ma prim sin ti bo paling bab sing bisi kok se oi hai nai sing sini ta ko bi ta de proma ni khong ni bi te ba ma prim sin te sing ki sa kam ke kok khnai na le na bo tam ni kok ko sar ka te sini te taw te box song lo ko song no te amni yang lo bo te bini te taw te box song po ba hai kok sa sang am bo ki sa sang bong ni ma prim sin te ba khong ni bi te sing ki sa kam ke kok khnai na le na bab sno ki sa kam ke nai tong ni tin no bi tin no tam ne bab sno bo ma prim sin te bo ji manan ba ga te sai manan ba ga paling bab sing bisi kok se oi hai nai sing sini ta ko bi ta te proma ni ma prim sin te ba khong ni bi sin te sing ki sa kam ke nai na le na oh lokorok ani bir gari sai ko burinyo kita romoi ton bagade are risa bure kharthaka ani bihe risa de brama no kisa na no kakai romoi ton gade ano kisa sagade lokorok oh lokorok mia soitan jime kharthango angte hai burinyo no o tirpra hawa jagatar de no kisa no kakai sagade ke lokorok ang risa de brama je jagono gohan dikene khoko kek khe seprak nai mora jungano bono boro malai na gena orisa de brama je jafan malai tung gohan origene khoko han kek seprak no mora jungano origene go bkhane sachi goi tamasuk borsa or santi khai ke andara no donam khai besuka amte hayo buri rok santi khai besuka ori sa morojong ma ugo busai kam tha ga hangai hunu kok sawo go 3-4 gonta se sakal motor kok sama hakai hunu kok sawo ekdom thangte phaitoi ugo ti khonan tha ga ber rajayo gonta kok sawo raja bisingo thakol boi kok sawo hunu kok samang tongo te hai buri rong no busai busano yakari thanai rong no ang khai manja khai ekdom bkhrai si sili na ni musongo om hai sinal no o je tap khat thanai orisa debarma no manja khai ang khai bono ekra bkhrai si sili khimna ni bono ang khai ekdom
bota ni ansa besar lom de ke khibe kalang thang na sa kam ga ton man rong no botai ta manai ang bonam sungai wan sungmai ata ang bo bini mami kalai no gana ni ai khinu nu nuk tok phai ma sa mo hai burnyo ang wan sungmai ke do sagra de bahai ke kharka bahai ke kutul khanin bihik angkai mia kas ni ngo jogali kas khai tongo ani mungkai bida de berma angka ani bure angkai risa de berma ang mia jogali ngo jogal kas khai mane mia sata tam ka nogo sok mani nogo sok pore am pore nok nogo phai nu gya angkai angkai nog gana rogo se bere tong hanan tongo ani bure nyo angkai ani munani busa jak tongo ni mami bor thangka tam ta kon phaya ko pa 10 minit pore ang ni kata angkai tam bor ko biang samdang tongo angkai ko rasgato kas khai man jogali kas jogal kas khai chongta angka horengkha ka angko sata nogo hapaka sata ha nok me nogo nugya angka nogo biang thaka ne angka lengkha ka bakisa khus khaing tong hata angka nok gana rogo se bere tong hana kai koro kai bini mama nok tong bini mama ta nok tong angka arogo se bere tong khana ne aro bor kha kai ko nok gana bor kha krei angka wain kaisa tola tong ani thagoni nok no bini gosi no angka aro thang na ba krei angka kai I komorok tongo an dolok sore sore sana kan hayo anoro angkai ang sore sana sana kan nim baseng yak se sore sore ni rang sandang ron biang nus nugia biang thangka angkai am pore nok phai mana ka saptan pore angkai wa sobo photo haro photo buko photo tongo tabok kola kanla photo kanla photo tikhala samni mobile ro har iko mobile acha iko photo kanga ngo kabagai modom sujak angkai no angkai ang bono se angkai bono nu kitong angkai wan do aba nong no olo ko ridowan kono ganta mongke nin bihik na pa naithok blasa mongke bo tabu khamjong man chala ta khamjong chala bo naithok buri bo naithong blasa nor ka hamjai kaljak lai man da ngo nai kajang mani no sabu kai ro nong no tongoro raiba ani pengo mama susuno klai tongo acha bo nai kajang mata ai buma song nini bukrajak song konon sa sa bokar song chaja go joton chaja go nai kai gota angkai buri bok chaja go angkai kaja khata acha angkai somai bo tangjak tong ngana khibite onjala bai tangjak mon angno khibite chalai thayang somai song tangjak ang kasa marang chaka marang mon chang chai thungai chau songo tangjak omon se sikang bawa sipang kharka omon se sikang wachima khariako omon obo nugi se kharon chemen na omon nugi se kharon chemen om pula om nugi se no photo nugi sin chinga ka kama usin tong wa angkai angka chalana bo kai ko bini ko klayo bini kakani busla angka bo sibisino angka bo basino kai bo khabomni kharkana nani ang bongro thangai naijing go jaja khai kara chala kha borni chala kha kisongni bin bung tamo kathar de berma bo ba khe nu kha bo ba ke malaya ko chala bai malaya ko angka buri bai malaya ko angka no ko thangka bong no ko thangka tang bom bo phai malaya bunga bo phai malaya bunga bo phai malaya phaya ble aro phaya bi ko nugia ble chau angka hoka phun khakya bumang ko bini manai tai masa tong sala sikla no angka phun khakya nang bo jaga tabok angka ang tem te jaga se phai tong kai nang tem te phonani binga tutubo iko bong param borok tang phayo nei ang phai tong bi ko ang ya ble nei oka sapsan pora fast phalia naising ka 10 tam ko honi 10 tam ka fast phalia do ko phaya ka bon honi sonde khakya ta angka bo ba se kebak jak photo bujong kai bonang sonde khakya tai ko o photo ka gi sikla pro da bujang man nai nung mai ka jagoi pai pore se dui jenis kang sabot dui jenis kang nin nung ba sini jak dosala hing ang machine jaga manan ang oro bono silman ka bini kalbar phai sinho bini ka kani busala ta guse tongo ma o parar go agi bo bere phesala oro kai o us kang phai thang phai pho ang sin iko bong oro no ja do sagar di yang phagi di o chala ang ke nung mai tam klai ani bagina ta nin bagina skla ju na ma nong ro norok nong an kuya bahai ke kuya an kagan buslata nong ro bere phe prung ka buri bai nong ro oro go phai nung bai o sakang hayo apro go or no obroi orisa man nong ro thang thaya nogonta bon ko sab the pai ro sajama amo buni keng ka sido angu semia buni keng thangka an kalber furo ni kalber furo tamo ni no ko mdi phai ke bung tang ko mo kathar ni kalber furo phai mine apur da sini lai boro apur sini phuna prang na lakhin tam tita baki saiman nang ka phuna ban na lai khanata ki ha samane sap cha je a borong na asla non sai kina ro o burin phuna ban na
cái nương áp bon sẽ sạc sao cái hai nó quắc chim như sai trồng trồng hấn trồng ta các cái thằng nó nương ở cái gì rồng nam tan na san chứ mấy được sao thường dễ ta bông bó cũng trồng lại cha nương họ bơ rồi tam cái gì rồng nam nào từ xích là bởi xích là thế này cái thằng cái gì đó xích là có xích là thế nương tam cái gì rồng nam na này xung liên này lia xung liên ta dress bông từng chữ này tam cái gì đó này sai gì mấy được tam không xem anh rằng nó một có hàm răng mà này tay buồn bình nó vẫn hàm răng chín này hay đã tin cha hàm răng không cái gì tay tem sa cái awan boring kan cái tay tam sa nin bus kan ro kok rok da sa kok rok dili phone automatic ang labaran thang anh phone khang cái dili busy abu a kathar ta sabai san je sung na cha amle sungja ki bo saya an khulu ki kok saya ta bo cái nương bin bihik ba chol tong man kisi min se sai man tong na nam to semano cái nương áp tang sayang bono nương boda support bo bai sika cái asala kathar bai the par chinai ama haide ni ama borong buka hafthal ge kok salai hamjak le memba bono ke tang sayang a kathar do buni nukhung nosto khai dong buni songsar sabai dong apro nung sai me da bo samung hamya khai dong ni amo borok tam ke kok sai tong lam tang chemia nung da sai man jak bule na kathar do buni bihik bai choli tong kha nung da sai man jak ga apro do nung bono sana dorgar tong mani nin bihik no se line choli tong kha bule ne sana haman somoi kere angkai asuk mane asum teke borok umsukai unglak hentong ta agi boda buni bihik bai choli abo agile solia amo first nota amno prothom busur balo khana nung kajing mani 8 mas kakha bosor khate kating to kata na gobor apron thing je chol man ta na apron je an kalban hote unglai mata gase tong go kisa pan no ano kisaman saya nok ni borok botai singa chung samani rije khaklo bai kok samaro khana ono bori je khaklo kok saman ja khabo mo ai ko nok bisingo na ne nok ngla da hala bomo boke bozaga na ozga rokoto tei bori je khaklo bai ne kok sauta gai sing kun phuruke mani rok na phainya hayo ungo na phaije gidba nok sigi ungo ba ga phurukai rizaiman khaklop janga ang hai phurukai phun to nei rita gai ang tha nokor thamai ke taisa hono khnata ma hai mamang tongta yang rogo yang kaise tongo ngkor kaise tongo ngeda sagadi au hono simda khana na ko supan kok khana da khnaya ekdom bino mondor sama hai boma hai rizai khaklop nai sibayo horang boma heng tong da sala nung sai bini loi siring thungla pori tong ha ngoi amte heng tong ta kok su bucia na thase buziya kun pha ekdom nung khoi tam kalai bini ang bini sali kalai ta darani bihi gnu bona basai kalai na basai kalai oi basai tam sai tong ni wasion singya sungjai geta sing angbo busaba tongo ngai nok ni kamro khai nango yang labar scrap mala mo tam khayo yang buthang jago amte hani baga yasik ja sai na jageta ke nung khotam hni tong na hain time buri ba de kok sawin sema na chala ba de sawin tong selaba ni honai saimano tabke yang darabo asik bihingno makhnya saya ngai jong ngai yang burai te bo ulai ta nor khitang sayang nin dara no angba onyo si line choli tong khala na kon puro sawo ngai chalale bihingno hamjongma bai saya ta khnya yang phigele da nung kangke sabla sa buko no na sakamla sa amse ka to bo samai tangjang waisa nang kono talibal dorang nei ngai ingya ang ko bokro bokro mai samai tangjak ang no karekya ma na sayang ang piang kaisa maisa ka piang kaisa tongnai samai samo tangjak age bo waisa gongga do sorry hamyang aji amo thangai ang bono ko banche tu masi bo bini kaisa ko men singai ko mana mas bungu dile mesingo thagya pungo pochi dinok mas ra kaisa tongo kai ang ko somo soto bang bunya rang solong na oi ko rang na oi ang aji amo bono dakot langai sapta kaisa nai bonang hamri to kha kai thei bo ko thei bo ang ani ko thei bo thei mar oi ang bono to haike nai hamjago no ang bono haike nai tu haine thamo thangai tu nung bokro romoi samai tangla khe na bishe sai tong khata na bokro romoi samai tang ka ba bisas khai ka tang ni tin beng ba kono kok sai mo nugya kono ka bisas khai bui sama ke na nung bisas khaya bui wa sama saya ko ano kai ani mona ke sagani bihe kham ka wor sa kai ka ang sing na ji thamne kai ang sing na ka saya nin mana simda sa nor khe
nengke mata mas saka neng sabi kok sai tong sela rok bai tam masa neng dili dili kok sai mangka neng tamo hadama sela tong neng sabi kok sai tong nei ang rok hata angkai jumti kirsa satanai bla angkai saya bela sabi kok sai kola nong ding kola sabi kok sa angkai ruk thare bong norok iku phatara rok khana nai cha angkai sela busanyo ke saka nang wasi pano sawang sawo sapano bo bihun mai nanggoi tongong tam sung thana cha sung bin buni busa hamdok tong angkai bihik sipan kok sai tong tu buni busa mai no sung tam sana sung oli ki hung saya sarai gata koi bar saka nang burino ang oneng no bang basi kelai ba ang kai kisa thangir ruk thari bin kok samar ruk tharai ko thai tong ang kai kisa bo kisa mili bela angkai nang sabi kok sa nang jelaro be kok sama nang khari thana ka thasi ri tamo hamda ka khari thasi ri no angkai phadar rok sata angkai thangya rok ni no wasa ya kok khanan je thang pa ke jani ang agi hamasi busar bal khana nang ang abdi ro hamana ang agi ro go si hono mana ang phadar rok sata osalana bai choli tong ke nang sai jama nok kathar ne abro asala be kok saya bo asala be kok sa mane onyu sela rok sis ni chnau bo asala be kok samane osalan chemiata na osalan chiniu na nang chini man ang nus no kya ko photo no go bono ke koi bar saka na nang bo hanjama ni bini mung sabe bo simia joto ben kok sawo bo ihe nin bihi kok sai tong u bui bai hne na nang bono wai sir saka na osalan saka sapano bo khunju kaya mane asu maya phebe bo khunju kaya koi bar saka na nin bihi bui kok sai angu samuro company kam tang purgo samuro bung ko kok chata sala ba e nin basoi tang pas kam talang ya go company nin basun tanar ga sala ro kok sawo bono e abrok chata basi am tim ting to ka sala ro kok sawo bono samung nare gya honoi ang chata gani basun tanar ga ne ga ang bo to sare ga ta bono ke koi bar saka na ane no wa ni su wa cham su saka na esuk 2-3 bar sai se bobo saka ke yang bo saka tai onorok sa sabenor le ma sa busaino mas kaya angkai am tira sai ba mai angkai ang mas kaya ta iya se ingke nini bobo saka ingke nono do onek bar sajak nang ke tangi wase pano tamni sung abti roka khos khana yang hongkai ba ang bong na kok no gonya khaya angkai nin buskang do bor sanai ba sung ba na yang hongkai ba sungai nai kai ba sumer tang chau hongkai ba motai ba sab bisas khaya tong ba motai joton bisas khayo ta motai bokhro rom je samai ta motai mana an bokhro mo samai tong kai an aman bungo photo rom bo choi an ama kre an babu kre thika kai an bo samai tang chau ka aman bokhro no ang nono se hamja go nang sai maya hai maya ang nono busuk sajak tong kai nono kre ang nono kare ta kya mo thaya ang kaisa mairong chakha ang na de nang thana ma je thayan chau ang hai ma kemang nono bani tong ta bani tong kai ang phun nok checking khanya kai atom so risa sok pai no net ok pai no ne ang ko phun ko thoi ba sa ka kisar no ko phun nok na ti tang ba check ra khai ngo ro khai wa sab ro khai bon ro khai ngo tong ta lok ro khai tu noi kai afro khai ki han jo jog ro ko phun nok risa spang ko net ok pai no ta ngo ta na ja sok phun sa se di ro phun chawa no kai phun kai ang phun ok ang bon phun se di ang kai bo company khai mane bini rang ba no bo phun pai nok ni tam talang kha nok ni ka to ri tlang khang ka ang pasor ang tong ani bina phun kaparo ka phun kaparo abrang pasor tlang kha tai kun tlang ya ka tai bini ri rok simta non chaja yang man karan khitam nung bai do naili sikai jeg layong non chaja yang man karan tamo ka kono chaja ya ma karan kre chabo do chaja gun chawa ka age wa sha ang rang kre ka jeng ma yang pro ka bini gajan phaga chala bai ta ka jak di bok rang kre ka jak ma ya phage man ka ang so ko ni nan song to hino nang thana da thana ka phanang to kri borok ka jeng ma ya ang sajo ane ma bokre ba bokre ang sajo ka jeng nai ane beto ko ka jeng nang ba ka jeng nai ang ta nin kep kre ane ama sajung no sajung ka ni monai nin buphang songke buhang so ang sala sajung songnari bari siming se mak tham o buri mak tham ke buko yo orto tong ba om masa ang katai masa tong tai masa ka jak phai ko om tam om ko an monai kusu ke nang ko joto nokra bari ko ka masa tong ai ngota mandai begramo om to cha abokra aun pore ne om pora ang ta an pore khe om kinin bahna jiksa korni na acha ka ang mian sime mai ba saya ko tui bon nya thup thuya ko makam suya ko ta ko am tu nyam tu nya khan ningka thana ro thangai ri khesa thana ka thangai affair khaya ko bong mane ta 3 salsa na sing na gena khanin sanang ki tongta kemajak kemai thangka ni dinung ma khlainya bile na aman klainan tongta ko 3 salsa na gena ko ka bong gajen bo aing je chalan gajen bo saw nai na gera di lagi ta bong tui ka ham ham ya bong tui na ta gajen ba ke saw in tongta
खानाय बोरै रंनो सिनालंनो जागा जागा बाइक लाङो बसाय खिबि थाङो अमते हाय सिनालंनो जागा तास तारदि जेस जागा फानो खारि टंगैथो अमते बोरै सिनालंनो जागा माने के बफानो एरिया के बफानो तास ताति चक्रो अमते सिनालंनो आबो बसा बतै बाइक कलां थाङो जराय खनाय रंनो सिनि अर बा ताबो मासा थागा मासा गानावो ना आबो खारि थागा आबो तो फानो अमते मेन्दिया रक तिसावै कुनु खालिया ताबो हायफानो बिन बसा बिनि सिनि न गानानै न सिनि पारानि न गानानै न गाबो खारि थागा बसा मांनै बरो तापुसि दङो oro bike lango ko o teke se sala bai bo tongone bo bike lango o sara rong bo biso nostong tena bin chimi ale o sala rong bo ta busani amtonyo je nuk tam sanai ko buri sinal rok oro bike lango ko busa khon khortam o teke jaga thanga aro bike lango omake nosto khlai klang thango omti rong jaga tar di haida sanai amte buri rongno busa baoi osare rong khep kuno boy shot kuri diba bor amte hai buri rongno para man tas tati sokro ke bo phano angom tinyo nayu je jaga jaga wo aba hai sinalongno para man tas tati sokto ama hai je busa butu yakare kharai thangnai rok no je jaga phano jaga na danang na amte rongno jaga rang ga saya ngo tep solo gi thangnai para rogo tini bini angkha te kaisa ni ungnai ama hai mang se sin para si ko amte us wai purung thangmani 2-3 bosor nga ta ta samte he ng jau ka sin para aboni bagai solo gede ba anga je jaga nugo amte hebri rongno romoi amte rong no ta bekhane rok silir na nango opman na nango gaise o borok amte khaje ka sing bo amte nyonga na hane kisa kirimani hainai nga tini bombong no jaga rugo khana bate khe jaga man thang gote bukhato lai thang de ba kun khaije gene bagai aboni bagai nyo para rogo tiso gyang nangnai para no borok sini borok busa amte khe mama ang jaga jaga busa bute ro hai ngo kaka kokong tolai bumano rutuk lai funo nungmang no ngko sing mokol mutri chori tala sini no khungwa se kalai thang se ungga sing busa tamo kalai khabo kun sana moton krikya tamo je jafang khar jong thang oborok no bebong bisina kaham rodi no kaham rodi paro thang ko ma hai buri sinal rok no tar khlai di haide sanam mujung mugo ang khai ang bosa ja gya o buni parte baro tongoi sinalok bang toma kha ang bosa ja gya jagar mani sa nam musung gya ang te bo joy luom ti buri rong no ningle onyo jaga nin paran celata buni bihi no kharti phai kya kene ki tam khlai ni cha joy lu ang bo saparang nam musung go separang nam musung simja tongnai na tam khlai ne tisok gya am ti buri rong no tisok gya no nang ta para rogo yang okrak tongke singnai ningke yang ingke do nong parani borok ta da phagiri om sagari to kasi sagari hadi ma ta khardi nong parawo khorok cha bopon ti phai ta buni bihik no ka ba hai buri rong no parawo chitoma da na sing oba hai buri rong no sing access khaimya para rogo bai ke seman belek khe omo hai ke sini porbesh nostongo belek khe no sini tomung culture sitrai thangu oba hai rong no ke disturb ustok pain to nang je jaga omo hai tomung sitra tong bono romoi toy kam me sangai jar bini bihik tongkha ba bin basai tongkha jar kani khabak sakai mili thangto taisa judi mili angkai obo oni bepar thana tam ka omo hai tomung samung no ustok khaji obo no joto nang koyo kita bo ningle tam khaine angkai tam nin ku kita romdi nin asol ku kui buni bihik no ti phai kya nin parawo tam khlai ni aka romoi boi tam boi khari hono musung ta a chala banya bo salabai je a kharnai chala bai ta nin ku kui banya nin ku ti phai kya ta onyo bun bihik no besaboti ganang no go buine te se borok ne borong ne riang na already thang jpa khangka rok jodi nok tong hakai bono go romoi akoi phoko phone number jak a jaga kisan call khai sarita ano ye kam sungan kisang mai basa ko miani simek makang suya ko thu thuya tene ayang no khlaw na jak no kawa jak thu thuya ko cha basa ko ang haino go jak kobor hai nongso nor kajang khak busu bosorong kajang man kha 2 bosor siko o burin para ki boro al burin para ka jompui bo para jompoi kalimon bin no ke bin babu am songte tongbai tongo bin am babu song tongo bin nana song tongo bin mama song tongo bin ka song tongbayo social media mukhangna khachalan lachi sio live ma tv da moduni to singdo na nayo no oba hai buri rong no
mobile khul kita YouTube bono gono ga bono sung tai tem sajina ne mona bo to ani bazing kala sim parani eme chirai kaham che jogole samung sung banyo samung ta talangi thangjago horo phayo sungbura bo soli bo to saimya chirai kang wa nubun nungya sa saya ngai chirai ke bo khu kaham che ebe shanti ke ta bini ama bo kore bo kore kya songdar si bo ngai eme kaham ke chari to no bo kuno mairang hata bo khuna nangya bono hoi songsa wa lum khaka bono mamu songsa ro ngai bo kisa sa mamu chari go songsa ro sudu chimaya ngai tai budke bono tonchenai ba mane ang khai to bono chirai hinyo ta satuk rok ni parabo nugi tongo maya khaimeni ngai tabo taitam sajina sa bo kharis thanga pong kai bono busanyo ka sungmani ke oroni o je YouTube ni bisingo no bono nuk tong khai ba bini busai ngoni sauta romui tonei kisa kontago phun khaiye sai rejabade to bike khada kharka na tamo rutuk suka bo miya khono hoite angbo thangja bin loge maya ngai bono nuk tong khai ba hamjake to bo kisa jeng mukang nugoi kok sawoi bobai hamjake boban tongsi to hamjake boyang busai pan tui hene kisa sas o je social media anti obono kisa nuk tong khai ba busani request bai bono kisa je nuk tong nai kya nogo phano chowoi toni roi chungno contact kisa busanyo sai rejarita obon to romjung sanamu chungta te kisa norole nin basi ni phaiken ke nogo narak phina da bui achi nong darasi raji ngtong kai ba singma borok kani si bala ba sakai tong nani sing ta mana khai tong nai ba da nungle khai tong nar ngan tong ro washa de bulkha te washa khomnai na genota nona sakata ang nung bai tongliya ang boban kayek sinai nangla na hamjak tong ba an boy phon kai ri ta ni sakan kai ni da bobai asala do bobai sha hamjak kai bobai na ta ang tam tu khan sa ta kai ri na ta nga cha to shanti kai taw kisang malai bobai kisa kok sanam sungo ta magai thangka bo karone thangka yaman kisa bobai kok sai nyam sung ta ko malai cha boje sawaban khalin na nin je bo sawaban bin khoche ke bathaka asida hamjak nin bihik na asa hamjak tong tai ko washapan na 2 bosar kam washapan da buka buja ya kho washapan buja ya kho washapan chiri khog hada hanka wasa kun chiri khog ma mora jang ma sinal jang ma ner washapan ma ko to ka na washo sho hanan la ya amba ma halan ta no ko fan joli uida joli oi ma ko kuno wala ya kuno sula ya ana washo chan sinal jang ma ra am te rok chimi hala ta ko kuno bu ya tok ya ang chu mana kuno sala kok saya ang kuno chuak sim cha na kisa mission no doloi baksa kuno khoni ba saya biri bon ya kuno ngo ba saya ku so ba saya sura chuak sim cha na kin ko ta am sak sim na kuno phana dusru mani phuno goi thangya na ba kun hon dusman phuno thangya ngai ta ka sa kok hawa ngai ko bini nana songro na ngai ani mama suchu no klai komo ngai bini bihing no ka bo mo ko mokol bor sina thango ngai bini bihing no sai bang tinis khar thana ni sala bai hin sapo ngai bor tinim ya sari ko sang sang mata ngai tin ni sai kalang ta nang da khobor man jaga ba saba bo nin bihik da bobo aje cycle man bo obo cycle am kan bihing cycle am nin bihik na ngan bihing me sari go mokobori siri thangota sinoro thangai tan mayo nin bihik se bon mokol bor sira hota na si horo ang ko bengden than da obo semi yang to ngam bri sai kinara kano ko mam bidan bihi khat thana fu ni sata khar thana se kangse nin bihing cycle thangata bo bri be khar thana a bo sla be khar thana amka kon semi bobo khar thana sim sauta nin bihik tam sala kyan se bobo amor kon sala ya bram sim thai go thai salai thala kyanta ko mam sumon bihi thala pimia sa dipongota khar thana se kangse bono sair jang ga bo khatangi sali an non yang no koribla kam thangja phone number kore phone number kore ta non nung ko bufur saiman ka non ko bufur sakanin bihik an kai sari go sauta o thangman pore thanga paisi sauna karon amo bobo semia am tino sab seman sa phatar ko buji saka